Pomid ag boga a raig go cuman lú clascuil cil Droichid inis agus tá Donacha ó Corcran an seo fáilteóid a Gonacha. Carmela Paula. Hi, good Tasha das bud live. Is mis Donacha Corcran an tificach gailge agus cultúr I goman lú clascuil cil Droichid. Cé go bhíon cuid is mó de mibre agus imachtaí curtha siúil sa chuman. Bín deisig daoine sa counter freistal ar gachhard freisin agus bín curmid fáilte rih gachtainna. Seo blasíon beag den obair a bhí ar siúlagan agus cúpla rud a bhainmar amach an bhblin se chaite. Cean don rudí is mó dair glynn ná páirte dlacha sa show telefíse club. Bhí sé ar siúil ar TG Cahar agus coolla Cahar ar nuirí. Úlach mór ibre bhí a gceist ach is fiú é agus na buntáistí a tháinig as ná chuir sé an gailge I mail an phobal I gCill Droichid. Agus ní ra mé ar an álas faoi daoine áirithe le gailge nó an méid páistí a drastal ar bunscoilna sa counter. Bhí thart ar 6 bhunscoil a gceist an sin idir dar ná níl gailscoil I gCill Droichid ach drasta tháinig páistí ó gailscoil íoch, gailscoil Rory agus meas gan mór scoilna eile thar timpeall an counter bhí sin go deas le feiceáil. Glacam mar páirte sa céad blitz comórtas tríomhán na gailge a nuirí a dagraigh glár na gail bhí an lá go deogan. Ní raibh glynn ar an lá ach coolla mé níos sin go raibh siad an tóca leis an gaiad an gailge a bhí le clúisteáil ar an lá. Ó héamh ceann seo híos a go bun nula chuna agus aflíomh faoi bhaise. Has to gwen cinál ahantas a thuirt go dtí an tificach cadrab fáiblí atá agann sa scóil ar sa chuman go leisce. Tá sé báil don gailge agus tuiscinach agus tá sé tréis anna cuid ibre I dhéanamh ar lína ar Twitter, Facebook agus Instagram an gailge chur chun cín. Agus bíonn sé tábhacht go mín na daoine sin a gcuin atá tuiscinach báil agus sásta taú linn an gailge chur chun cín sa counter. Curmar tús le agus play le daoine ar siúil madan hatharin. Bín an achad a bhar siúil idir a héindig agus a dóhéig agus bín chuide tócad de tiismóirí teachtarteach, cup an té agus caí sé ar neisce áil agus leabhart le daoine tríomhán na gailge. Chuna bíd béim freisin ar daoine náchuil gailge acu, go míonn siad sása teachtarteach agus éisteach leis an gailge, nó just ceiste chur. Bín fatas ar daoine má dhearann tú páirteach tá míid chun gailge a leabhart agus tá míid chun é seo a dhéanamh bín fáilte rih gachtainna. Dar nóí bhí pop-up aghain. Ní hasú a hiile rá faoin na pop-ups tá sibh tí san aige géiste hilar pop-ups. Bhí aníthe aghain, just ahantas beidir a thuirt go dtí an ciste sppraigthe seach na gailge a thug muoinú dún don ócáid sin. Agus ag denmh tagart a rís de glár na gail glachar mar páirt sa fundúireacht Sheosamh Vic Runnacha a nuirí agus thug Seán an takeíoch dún agus dair glynn ag deir na bliana bun craúa a bhaint amach a soch don obair ar fád a bhí déanta aghain. Tá mí tréis chuiristeach ar a rís an lína agus beag na dú drid am dró an bun airigid agus an bun orga fecamid. Ní raibh an gailge ionach feiceálaach chuman le cúpla bliana nús idir chorthaí agus fógraí ach so tá sé sin imethe a bheos ach tasú imime cill an ahananta speisialt a thuirt go dtí an ceann seo. So formar curmar pork nua le chéile le daoine a gcóir na gasar na leanaí agus rinne mar cinenne just pork na nóg a dlíar. Ní léon the kids pitch or ní léon le an béirle ar seo agus glachtar leis dlíon gachtainna pork na nóg air Lánstad sin é. So mulla a bháin beidir ná na cintí sin a dhéanamh agus leabhar le daoine. Dar nóí bín takeíocht ag tastal agus tantálam go bhfuil ciste an sin agam agus bord agam atá báúil don gailge agus cairinte sin go mór. Sprucanna den bhlíonn se thugan agus am lína níos mó cabhra á. Me cinálín ag tuairt ar do rudí lomhéin faoi láthair tá duine gá pipcasúsa gom le déine ach má tá aonanna ó Gcill Droichid an seo bhra an búla libh agus sin é gur míle maith go bheits up don takeíocht agus feic me sibh go leis leat.